Håfa adai, guåhu si Kenneth Gofigan Kuper. På'go, malago' bai sangåni hamyo put i lepblon-måmi, Mumon Lina'yan. Para meggai i taotao-ta, ginasu-ñiha na ti uma'aya i fino' CHamoru yan i tiempon mo'na. Gi este na lepblo, bai in ketulaika eyu na hinasso. Eyigi na todu i estoria siha ni para en taitai gi este na lepblo, para u ma sangåni hamyo put i tiempon mo'na giya Guåhan. Puede mohon na yan-miyu este. Si Yu'os ma'åse'. Meggai na biåhi ni dumimu yu' gi me'nan i kilu'os, lao på'go na biåhi i uttimo. Meggai masångan na mungnga ma angokko agupa' sa' agupa' ti agupå-mu. Masasangan na si Yu'os muna'huhuyong i lina'lå'-ta, ya siña ha tulaika i lina'lå'-ta anggen eyu i malago'-ña. Lao ti hu tungo' kao magåhet ennao para guåhu yan i lina'lå'-hu. Para ini na estoria, hu gof hongge na i mañaina-hu ha' muna'huyong i sinisedi, ti si Yu'os. Meggai na finaloffan ma eksperiensia i taotao-ta. Guaha na manna'magof ya guaha siha manna'piniti. Lao tåya' mås luhan i malingu ni i lengguåhi entre i famagu'on giya Guåhan. Hagagas ha' manfino' CHamoru i famagu'on Guåhan. Lao anai malingu i bali-ña i lengguåhi, mineggai-ña manmafino' Inglesi i famagu'on-ñiha. Estague' i tinituhon-ña anai ma såtba i fino' CHamoru. Håftaimanu ha' na gi un henerasion kana' malingu i lengguåhen CHamoru. Kulan låstima na tåno' i man CHamoru. Meggai na mañaina ti manmatungo' na manma'å'amot i famagu'on-ñiha ni fino'-ñiha. Hit åñu hugua na 365 na såkkan, sen lå'la' i fino' CHamoru giya Guåhan yan todu i Islas Sinahi. CHamoru, hu sotta i hila'-mu na ginen todu siha i ginede ni gumogodde hao, fanhasso i fino' håya. Tumogi yu' guenao gi fi'on i naftan. Ya hu hasso anai hu po'lo i te'lang tatå-ña as Pedro Babauta, ni mafana'anan as Tatan Dinga. Ya si nanå-ña lokkue' as Marian Buko', gi halom i sipultura. Kulan pumaranñaihon yu', ya pumaranñaihon lokkue' i tiempo. Ya kalan hu huhungok asta på'go, anai ennao na ha'åni, ya ha adingani yu' ya ha estoriåyi yu' put håyi gui', put håyi yu'. Guåhu pumopo'lo gui' på'go gi halom i naftan ya hu konsidera na un diha bai hu hålom ha' lokkue' guenao guatu. Gi mismo na naftan. Guatu gi mismo na simeteyu. Hu hasso anai hu håtsa i te'lang-ña ya hu na'gåsgas siha. Ya maseha tåtnai na hu li'e' gui', pat tåtnai na umasodda' hit gi lina'la'. Lao hu gef tungo' håyi gui'. Ya hu sesiente gi sanhalom-hu na hunggan guåhu ginen guiya, ya guiya gaige yu' gi sanhalom-hu. Anai klåru esta i enkebukao i hinasso-ku, gaige yu' gi un espitåt San Francisco. Måtto tåtte i pinayon-hu ginen un kapitan båtko, båtkon Amerikånu, ni ha kåtga i bote-hu ginen i tano' halom tåsi. Gi halom i ginaddon i hinasso-ku, meggai esta sinangån-hu. Ya hu ripåra na sesso ma disecha i palåbra-hu. Gi todu i tinilaikan i tano' gi halom i Pasifiko, i ayudånte-ku siha ti ma tungo'. Solu malago' yu' para bai hu insiste na hu susedi anai hu tungo' na ti humahongge yu'. Guaha na biåhi ilek-ña si Tåta, ti angokkuyu ni ichan. Tåya' nai hu siente i ichan. Tåya' tiningo'-hu put i posision-ña. Guaha nai manguifi put guiya. Ti tufungon na lago' ginen i langet, ti hongge'on. Kalang tumåtanges i langet, i tano', i I langet siha gi hilo' i åskon mapagåhes. Hu imahina i lago' gi bengbong dångkolo taiguihi mapagåhes gi langet. Manmomomodong para i tano'. Ilek-ña si tåta na ha ripåra i ichan. Ti hu hongge gue'. Ayu na milågru ti malefåyon. Buente estaba gue' gi guinifi-ña lokkue'. Buente ginen i tatå-ña ha'. Guiya sumångan put i ichan, yan ti anggo kuyon gue'. Si Yu'os ma'åse' na en egga' este na video. Puede mohon na yan-miyu i estoria-ñiha. Malago' bai sangåni hamyo na ginen este na klåsen project siha, siña ta fa'nu'i i taotao-ta na tåya' siña i fino'-ta. Anggen malago' en fåhan este na lepblo, bai na'huyong este gi 2017. Anggen guaha finaisen-miyu, put fabot, email ham gi mumunlanåyan@gmail.com. Na'lå'la' i fino'-ta.